Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ani, kangnek ani. Kardom. Kangnek Hanmi along, bangso channel along kelang bangphu bangphi do-an aphan neli ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajirsi pini arni keme, adap keme, ansose ilitum pini arloso-ni kedo kethak meji aphan neli arnam ahirjume hangsi kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom. Kangnek Hanmi angdeng along nanglitum aphan neli nangvanpilo. Pini nangvanpi lake longri ahirjir nangkelo abang Sar Longkam Terang. Labangso ahirjir along alanglitum kedo ahavar mate alanglitum ke Meghalaya pen ahoi kaiketa suluk sudak pensi kedo na. Lasi labangso ahirjir along masapso alanglitum kedo ahavar penta kacherap pon do. Lasi labangso ahirjir chokche lele an sitame Sar Longkam Terang aphanta kadiya ponji aphansi neli ahin pen kadokave solangdo Karbi arat aphan diya hangpilo. Lasi alangli jirmi dam lake Karbi Anglong puvoiphit sitame kengsang aso nangplengset pen ajoksi alangli labangso ahirjir bonda ponlo. Lasi hirjir along masapso kacherap dam ke la ilitum a-Karbi Anglong kedo kethak kesung pen lapu pu Karbi Anglong ahoi akung kedo atum aphan an sitame alangli kapajirmi dam ke lahelo. Lasi to arju-ik tha alangli Sar Longkam Terang nangkelo labangso ahirjir. Alo ahirjir amen ke Karbi do ipi longri. To arju-ik sene. Kardom don marli, jirpo jirpi lapen sarpo sarpi, nanglitum kadokave labangso channel along kelang ajirpo jirpi atum aphan an sitame neli kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli nanglitum aphan panongsi isi hirjir bonda pen nanglitum aphan parju-ikji pusi neli mathalo. Lasi nanglitum aphan pini neli nanghirpipo. Ahirjir amen lake Karbi do ipi longri. Lasi nanglitum arjuvekpo pusi neli ning thelo. Karbi do ipi longri, bonta nonpu arni Karbi alongri kali. Nangmandetlo non pini lake kengsang alongri. Karbi Anglong alongri choyordet ke komatji, choyor cholangdet aphi puthot longri kenamji. Un-elo ikai dingpi. Karbi Anglong alongri kevancheng ke Samson pen Khorsing. Longri kerai konthipji. Orang longlo non a-MP, MP pini aseng jadi. Pu-an alongri thepi, un-elo ne kerai komji. Asom alongri pensi pamandetji a-office. Lasi choyor tanglo pini. O Karbi asonsi, la ipi Karbi longri. Dolongle dobon ithirthir. Athe nangmandetlo kengsang alongri. Bekribu bepinasi pirpin kesong dunji. Bonta nesengve alam di. Karbi pu asonsi ke neli nanglidet kali. Ongdung Karbi asonsi dovet teli seng isi. Puthot Karbi ipi longri chenam cheret thu-unji. Ansi puthot dolongji. Sumsi do-an tektok deng. Ahirjir abangke lapu-an vetlo. Lasi kadokave aphanta neli ahin pen kardom pajir-iklo, dome thakme. Alamjir mate ahirjir alamthe ke lahelo. Itum Karbi Anglong komantu pen ole District Council kelong longdet pen aphi sitame ilitum non puta rengdok rengni pen Karbi akhei chedo longlelang. Lasi labangso ahirjir kapajirmi dam ke itum komantusi Karbi Anglong pu kachipu long pamejima lapen methang alongri methang jongjong kachesolai mate kachari pon ajakong kachelongjima laso aphansi alangli pajirmi ponlo. Lasi labangso ahirjir kechokche kelele an sitame Sar Longkam Terang aphanta kadiya ponji aphansi neli ahin pen kadokave aphanta diya hangpilo lapen chorolo alangli Sar Longkam Terang aphanta alangli aning kamatha mate alangli Karbi Anglong arat do-an aphan labangso alamthe kethanji pu kachesik kachedang pen alangli labangso ahirjir bondai ponlo. Lasi chorolo alangli ansose neliphan puthot kaprek kaprek ahirjir ba kaprek kaprek tomo, lason thakthaksi lun barim, lam barim, Karbi keplang, lason thakthaksi kaprek kaprek longri abirta nangkelothubomji aphansi alangliphan neli ahin pen chorolo lapen tovar cholanglo, alangli puthot nanglobomlang, nanglothuji pusi neli alangliphan cholanglo. Lasi kaprek kaprek atum sitame lasonthot nangkeloji aphan neli kadokave kethe kere, kethe kiding atum aphan amen neli tovar cholanglo, nanglitum labangso a-channel along nangloji pusi neli ningthelo. Lasi pini kadokave aphan amen arni keme, adap keme, dome thakme, kurvangthu, kardom. Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ani kang